السلام عليكم، مساء الخير عليكم. ان شاء الله راكم توجور ملاح. لي واريور وراكم على بالي بلي اليوم كاين شويه لي زابسونس. الكاطو داير حاله لي ديرني جو سي ديفيسيل اجيري، مي لازم تكملوا معنا. اوكي سي جمال، السلام عليكم. ان شاء الله ان شاء الله جمال. فلور سلام. اليوم اون سيونس تري تري سبيسيال سوربريز للناس اللي عيو معانا وتبعونا كاع رمضان. اليوم عندكم بونيس مليح، ان شاء الله تعجبكم. بونسوار عديلا وليد خويا، سلام سلام. ماريا عبد الهادي، سلام. امال، سلام عبد الهادي. تحب لي سوربريز على بالي، لو فيدل تاعنا عبد الهادي. القطع على بالي، على بالي هذيلا. عبد النور خويا، السلام عليكم. ان شاء الله راكم ملاح كاع. جو بونس سي لا دانييير سيونس تاع رمضان ان شاء الله. نسيو نديروها كيما يلزم الحال، كيما تستاهلوها نتوما. سي بور سا قلت لكم درنا لكم انا بروغرامي اون سيونس vraiment spécial. تلقاوها جهة واحدة بس. اسمع الزول، عجبتني لا كلوتور راكي حاضرة. توفيق، السلام عليكم. وليد حمتي توفيق. عبد الهادي مبروك عليك، لازم تقولوا كاع مبروك عليك. العبد الهادي دار لا رياليزي ان اوبجيكتيف تري تري انكوراجون كما يقولوا. وي سارة جي ميغري كيما نتوما، كاع اون رياليزي ان اوبجيكتيف. مي انا بروبليم سي دلاماس مشكلة. راحوا لنا عبد الهادي خلاص. هو درت بث تجريبي برك بالنسبه لي مصطاش، درنا برك بث تجريبي فهمت. كنت سانا با مارشي. بنتي خزرت فيا قالت لي تيكي توا. بهاء الدين، سلام خويا. ساره توفي خويا، السلام عليكم. مصطفى يويو، السلام عليكم. بون كما قلت لكم كاع شينا كاع نحينا شويه كيلوات. انا نحو راحوا لي واحد 6 هكذاك، واحد 6. مي شوي با فيغ كما يقولوا. رمضان سي ديفيسيل باش انك تو كارد لا ماس مسكولار تاعك كما يقولوا. مي c'est pas méchant. On va reprendre 15 à 20 jours avec Inch'Allah. Après Ramadan, on reprend. Donc, comme ça, là, Mustapha. Zidou Chitoh, on commence la surprise là, non? Barakallah, avec Khoya Jamal. Merci, merci. Ah, rahat l'ahya. Amal, salam. ان شاء الله راك مليحة أمام. بون لا سوربريز تاع اليوم راح ندير لكم سيونس دو يوغا سبيسيال يوغا. بينيفيس ليكم نتوما
بس من ديرو انسيوس دو ستريتشينغ بون ديرو انسيوس دو يوغا في ان بو دو ستريتش ان بو دو ان بو دو غيناج ان بو دو ريزيستانس ان بو دو تو خلاص اوكي وما بدو تعرفوا شويه تعرفوا شويه على ان ديسيبلين واحد خلاص سي اليوغا هاي تري تري بينيفيك بور بور لو كور هيومان بون بادي اند مايند كيما يقولوا ديسبري اي لو كور مليحه بزاف زيد لا ماس مشكلة سارة سي بور سا الياس مطلوب وي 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 ان بو الياس صح مي ان شاء الله اون فا بيان دوزي لو بروغرام اليمونتيغ صح قال سلام فؤاد مون فرير اون سيليبريتي فؤاد نورمالمون تعرفوه ان اكتور تحياتنا خويا فؤاد كيفاش جاي لينا فؤاد ياك اليوم تبع معنا ان شاء الله سنة السلام عليكم هذه غيبة سنة حي كانت حاضرة في البداية وفي النهاية مبروك عليك اهلا بك فرانسيسا ليلى السلام عليكم بون قريب نلحقو مثلا 5 إلي مونبرك إي نفا كلوتيري لي كامل تاعنا ماكري ما كنتش نستنى بلي نلحقوهم على بالي بلي الحلويات والقطوات ما كيما قلت لكم لوبجيكتيف تاع اليوم راح نديرو سيونس دو يوغا ان شاء الله تعجبكم وكما يقولوا واحد ما يستهزأ بان ديسيبلين ولكن بزاف يقول لك يوغا ما تامنش بها تامنش بها باسكو تا با براتيكي دي مي كي تبراتيكيها تعرف بلي فيها فايده كبيره اوكي هاي دخلتي نسيونا ما تبعتوناش لي ميساج بون نسيونا اون فا كومونسي روحو غير بالعقل سعيد باش تاجوستي الحالة لا سي تري تري بيان اوكي لو سون راه مليحة بهادي ليماج اوكي اللي با بون يشوفو تاعنا كي العادة نديرو برك شوفو في ستريتشينغ برك نحطو كومونتيغ بسم الله شونج change. Très bien.
شلون؟ ادخل ماني فيك بام وزي سمعنا récupération je vais à très bien bon كما قلت لكم لوبجيكتيف راح ندير اون سيونس دو يوغا راح نديرو اون سيري يسموها ساليتاسيون دو سولي نديروها 3 فوا باش تشفاوها برك شويه على لي موفمون ابري اون باس ديريكت للموفمون الموفمون اون باسي بلي كيلكو جروب موسكيلار هكدا اون غادي زيتيغي كلشي هكدا اون بو كومونسي بون نتلكم نتوما ما تبدلوش لا بوزيسيون تاعكم غير انا برك نبدو هكدا باش برك تشوفو مليح اوكي ارجليا على حسب لي زيبول تاعي هكدا طيب يا بوزيسيون هنا نمستي راكو تشوفو لي برا تاعي يكونو 90 هنا اوكي ما يكونوش هكدا وما يكونوش هكدا جوست هنا برك نمستي معناتها سالي و اون اندي اون اون اندو اوكي C'est bon? Alors? Bah, on fait comme elle a le principe. On commence par les mouvements, après on fait comme elle a le principe. Parce que fait le principe de respiration, deuxième icône. Ok? Bon, on va ramener maintenant. Hein? Premier exercice. Alors, premier mouvement. D'après. Et bien. Maximum, sur piquement du dos, maximum, tu vois, on a un manège, maximum de temps, on a un peu de ok? C'est ça. Adisse-moi la position de guerrier numéro 1, ok? Voilà, ok? Là, il va aller, non? Doucement. كما راكم تشوفوا جو اكسبليكي برك شويه لا بوزيسيون كما راكم تشوفوا هنا هنا سواء الي ولا في الريتور في الالي سواء تو ريسبير سواء تو اكسبير اوكي دو بريفيرونس في الالي جو ريسبير في الريتور في الريتور تاعي جي اكسبير مي فو بيان جيري لا ريسبيراسيون تاعك انها تكفي من البوان دو ديبار حتى البوان داريفي هاي لا فهمنا هاي يا ونيبا let's go هنا ها وتو اكسبيري زي اشرا هاي فوق position de montagne ok on a position de triangle comme les pyramides bada qui on a position de l'aigle voilà très bien on va s'arrêter là je vais voir la caméra je te fous mieux pour ce matin d'un chalet comme vous êtes ok super très bien On va reprendre. Naudo. Namasté. Namasté. Très bien. Non. Vas-y. Guerrier numéro 1. Très bien. Au niveau, à côté de la niveau de la tête, on a un peu de choses. On a un peu de choses. Juste au niveau de la tête.
la poitrine tiens. Arrière. Voilà. Très bien. Montagne. Et on. Très bien. Aigle. كما ما تدوروش انا ندور هنا احنا لهنا بوزيسيون دو سالو جابوني ولا جود مورنينغ كيما يسموه هنا يا بطريه في جو كوش اوكي فهمنا نشوف نزيد مع التصوير تخي ديفيسيل عفوا هنا خير فهمنا هات اوكي Position de pyramide. Maintenant, on va aller faire les combinaisons. Pyramide. Bah, je recule les jambes. Vous voyez, le lien là. On va mettre les œufs. Pas de là. Position de chien, tête en bas. Ok. Maintenant, allez, à l'eau. On va reprendre un rapport plutôt à l'eau. Je vais vous mettre la première matière des dialogues. Ok. Let's go. Namaste. Guéri, numéro 1. Parce que Guéri fait bizarre de position. Retour. Voilà. Montagne. Triangle. بعد نشوف هنا نقلب نقلبي لي فون تاعي لي فون بون لي فون تاعي هنا باش نحط ديك un peu les fonds théoriques, la droite après la gauche, position de Osmania, position de vache, à Kuchoko, à Naya, à Kuchoko, à Kuchoko, à Kuchoko, maximum, ok, position de vache, assis pas bien, ok, moi la position de vache qui est une position de chat, chaud. خلينا الجلية تاع اللي في التوعي يدوروا باش هيدا شا هنا من بعد اوب نهبط راسي الماكسيموم نطلع اللودو تاعي الماكسيموم اوكي هنا بوزيسيون دو شا يكون اون بوزيسيون دو ستريس اوكي فهمنا اوكي نعدو On va te reposer le fuyard. Reposer le fuyard. C'est bizarre, je suis là. Je suis là. Aïta, Aïva, Harbo. Eh, qu'est-ce qui m'a amené? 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 Madame, je ne sais pas si je suis là. La discipline, la discipline. Ok? Naudo? Il m'a intéressé. Allez, va. Très bien. Namaste. Anna. Guéri. Retour. Rock. Montagne. Triangle. Anna. Je pose les genoux. 1,
de position de vache. Là, on change position de chat. Et bien, j'avance Shuya. Bon, c'est le pilier, je vais avancer Shuya. Les points d'interpondimentaire à toi. Maintenant, position, j'avance position de cobra. Maintenant, je regarde. Oh. Très bien. Position de cobra. La racine maximum. Retour. Position de l'Ivena. Très bien. La solution maintenant. Anna, la droite. Après la gauche. Dina, la position finale. Position de fœtus. Janine. Très bien. Ouais. Aldo. Super. Aldo. Aldo, un Aldo. Accoutumement final. Très bien. Allez, on est maintenant. Namaste. Oh. Mountain. Tuyon. Eagle. Good morning. Doug. Cobra. Baby. Pibus. Très bien. Ça va comme elle dit, on passe à autre chose. Ok. Ça va. Pour le nom, ça va. Bon, yoga and bénéfice à les articulations, premièrement. Elle a les tendons. Elle a la carrière musculaire. C'est un sort d'étirement. En même temps, détermine 12, c'est un rire là, ok? N'est pas agressif, ok? En même temps, tu as beaucoup de choses, l'agilité, l'équilibre. Quand il y a des problèmes, tu as un équilibre, des problèmes fluides, tu as un peu. Ils recommandent la pratique de yoga, ok? Il y a des كاين بزاف اللي يغمض عينيه ما على بالوش وين راه يدوخ اوكي فو براتيكي اوكي بون نو باس ا اوتر شوز ايتيرمون نورمال دي بوزيسيون نورمال كومونس فيرست وان نو زافونس هادي لا كوتو بوينا OK. Étirement là. On a étiré le côté là, maintenant. Tout bien là. Très bien. On garde la posture des suivants.
et on change de côté. Tout qui voilà. Voilà. Position terre, non. Voilà. Si dès qu'il faut nous ok. En même temps, on va étirer le banc vers terre. Hein. Le dos, je veux dire. 10 secondes, tout qui. Récupération de cuir. Kimarani, première jambe, là, à le talon, à couche. Là, essayez au maximum, là. Kif kif, il dit là, là. Essayez. On est tiré de terre, ok? Essayez, il mène à gauche, pas toujours là. Il dit à chaud. Écart, petit écart, mille côtés. Allez, là, 10 secondes. Et bien, on change. Belle épaule à l'article, le guichet est là. On va doucement là. Je vois là. Autre. La jambe de bas. Voilà. Donc, je suis là. Toi, les vêtements. De profil. Voilà. Maximum. Tif, tif. Ici, nous, ça. Ici, nous. Le dos est bien droit. Ok. Et bien. Que tu peux quitter un peu. 10 secondes. Et bien. On change, on déconne. On a un peu de bien. Non. Le couteau pour. Mange ta aide là. Le côté est bien droit. Ok. Je fais pas ça. Ok. On m'empêche. Très bien. Super. Ok. On change, il y a Marani, voilà, petit cas, côté, voilà. Voilà, c'est la réponse, c'est bon, tiens là, si on touche, longe tête, tac, mais on garde dans la position là, maximum. Il y a peut-être 30 secondes. Là, très bien. Même. Check. Non. Je dis à tableau. Non, sinon. واش قدرت؟ كي قدرت تمشي هنا تشد هنا شد، قدرت تشد هنا معليش، قدرت تشد هنا اوكي، اوكي؟ فهمت؟ هاذي واش كيفاش؟ الوزن تاعي يكون بيان دغرو، هيا. يوجد 10 سكوند، اوكي؟ اون شونج، هنا. ما نساوش لي سيتيرمون، لي سيتيرمون هما لي يعطيوكم لا دوريز بي تاع لي ميسكو تاعكم تاع اسمو تاع لي توندون سيرتو لي توندون، اوكي؟ هنا
ندير واحدة هنا واحدة الكوتي تاع هنا هنا اوكي نسيي نفشي الجهن تاعي هنا اوكي تعال بلا ما نطلع اوكي خارج دوك هنا ماكسيموم نسيي نفشي هنا Gardons les jambes qu'on a bien collées au sol. Très bien. Essayez de toucher le côté terre maximum. Allez, le deuxième maille. Super. Très bien. On change l'autre côté. Récupérez le chouïa, après on passe. Suivez là. Regardez là. 90, 90. Aïda, ferme. Ok. Suivez au maximum, on a fait. Gardons toujours la posture terre bien bas. Super, tu m'as ramené, j'avance un peu. Déridier là. Voilà. Tiens. Une grande artère telle le cervical. Ok, on va écarter. Voilà. Je peux le faire. Ici, notre côté gauche. Je quitte doucement. On change. Le principe qui est tellement لازم تزيرش ومنطقة فوق بيان ريسبيري وما لازم تخدم شغل بريسكوم هكدا نسي ديالي دوسمون وشاك جو تشوفا غالي غير بالعقل تخي بيان نسي نتوشيو دوكا لي كوت تاوعنا في لو سول هنا ترابوش تادروش تخي بيان Hésitez-moi, surtout les écarts ailleurs, nous j'ai observé, mais c'est une question d'habitude, question de patience, du résultat à terre. Très bien. J'ai oublié le balcon, mais il va dire un devant de la ligne escale et tout d'ailleurs. Donc quand il prend un devant une souplesse déjà, ça va diminuer. Vous avez la main et la marache. Ok, allez donc à bisous. Maintenant, on touche doucement. Voilà. Très bien. Doucement. Allez.
مليح دو فوا تخوا فوا باغ سومان ديرو سيونس جينيرال ولا بيان شاك ابخي 8 اور من لي فور فيزيك تاع كي اون فاك كون لا انا اوكي supérieur des bras tournés. Ça va? On y va, les bras tournés. On a un second. On toujours les bras terrains de l'autre d'ailleurs. Parce que l'objectif est à la main. Change d'autre. Côté. Très bien. On est là. On est là. Maximum. Je bloque là. Je gagne en espace. Maintenant. Très bien. On peut le taire, non? Maintenant. On le taire. Je vais continuer. Je change. Très bien, petit kiff. L'autre sens, non? Hop. Très bien. Hat. Voilà. Merci. Nous partons de l'autre. Ok. On va doucement voir. Car on a utilisé le fond de la et le biceps. Très bien. Qui va aller? Hat et le tête. Non? Non? On a fini. On a tiré le triceps. Très bien. Mettez le torse à l'avant. Rapprochez les abdos. Non. Beaucoup plus dorsotérieur. Non. Et je change maintenant. Kiff, non. Voilà. On change. Non. عادي هنا عادي هنا على الداخل ميتيري لي بول نشونج كوتي ميتيري لي بول ميم لور او لو دو تاعي دي باي تاع اوكي سوبر هذا مازالنا لا تيت et maintenant les abdos et l'ombre entière. Ok. On va faire une clé à l'autre. On passe aux abdos. Aïe va. Voilà. Des positions de pouvoir.
يدينا شوية الماء، أوكي؟ مرجلينا راح أشعر وكم قلنا نسباس دو سوبلة ساي بيضرنا هيمي بزي نادن الليل زور هيمي أنا حصلوا برك الأغراض نسيتو شي غير العقل دور نسيتو شي غير العقل هيا منتوش هيا منتوش منتوش هيا ماني فيك صافا مازلنا نتيريو ركبتنا بدات ايه بصحتنا علي بزي شونش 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 صحتنا صحتكم تنساوش لقاتو كلش غير بالعقل غدو ان شاء الله نديركم امتي لايف ما نطوروش فيه كيف توجور على 10 راح نهضر لكم على السكر وقتاش ما كيفاش لازم تاكلوه وقتاش ما تاكلوش مع واش ما لازم تاكلوه ايضا هاد الامور كاع لازم تقفوا بهم لازم تكونوا تعرفوهم باش تعيشون بون سونتي اون بون في هيدا تفهمنا ربي معكم ان شاء الله صحه فطركم ادعوا ادعوا ان شاء الله وربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله سلام على خير باي